Chinlung Today rak thlirtu nan zaten cibai. Tuiṭum thusuhnak tawi kan tuah dingmi cu CNLD party ticket in Kali peng ih Pyithu Hluttaw candidate ding Pu No Taw Kap a si. A zohtu nan zaten Chinlung Today YouTube channel hi in rak subscribe sak in like le share khal in bawm dingin kan lo sawm. Pu Kap, hiti vekin lo kom theinak caan ṭha in pek ruangah kan lungawi. Kei tla ka lungawi zet. Kum 2020 November thla ni 8 rampi hrilawknak ah CNLD party ticket in Kali peng Pyithu Hluttaw ah na candidate ding ti kan thei ih, ziangti vekin timlam awknak na nei? Si, ka lungawi. Keimah hi ka nauhak lai ihsin mipi le ka kiangkap um pawl rian thei dingah timtuah awknak le duhnak neitu ka si ruangah tui 2020 ih ka rung din ding tikah tui kum lawng mei si loin nauhak lai ihsin ram thuhla, ram uk awk dan le upadi pawl tam zet ca ka rak siar ih cutin caan ka rak hmang. Cule cu lawng si loin kan umnak, ka thlennak cincin democracy ram pawl a hleice in India ram, Mizoram ih an hrilawk dan a phunphun tla khi kum anmah Mizo dan ah ṭhangkhat lian lai khitawk ih kan um tikah kan hmu ih kan thei ih khimi ihsin tampi zirsuahmi ka nei si. Tuihlan ihsin sumdawngmi pakhat na si ih pawlkom le khawtlang lamah hruaitu na si. A ol zawngin sim men sehla politic lamah thuanthu na nei lo ti sehla kan sual lo ding. Cumi ihsin ziang ruangah politic ah na zuang lut? Cun politic hi ziangtin na feeling in sim thei pei maw? Aw, sim thei e. Si, politic ah na lut lo, na tel lo in timi ah khan kan ram in politic kan hmuh dan hi malte rel ka duh ih, politic nainganzi kan timi hi kei ka hmuh dan ahcun naingan a zi, mipi pawl ih hanṭhatnak tuahtu khi kan tuahmi khi nainganzi sawn a si tiin ka hmu. A si ngai, party tampi a um ih cumi party cangvaihnak ahcun ka tel tam lo ngai. Asinain kei cu neutral vekin kan ram hrangah zo an ṭha ding, zo in in hruai thei ding ti pawl hi ka rak thlir ih, ziangvek policy an nei ih, ziangvekin an in tuah tum timi pawl hi ka rak thlir ringring hai. Tuihlan dinhmun khalah cozah hna tla ka rak ṭuan ih, sumdawng lawng si loin kum 10 leng lo cozah hna ka rak ṭuan ih, cumi sung khalah siseh, a phunphun in khua le ram ṭhatnak rak ruattu ka si. Curuangah hi party ih tel hi lawng hi nainganzi tel ti kan ram mipi in kan ruahmi hi a si lem lo in ka ruat. Minung pakhat ih a ṭhatnak ding, a nunnak hi thupi zet in ka ruat ih, ka kiangkap ih ummi hmuahhmuah in hamṭhatnak an co theinak dingah ka bawm thei dan a um a si le, ziangtin ka bawm ding, ziangtin ka biak a si le, an lungawi ding ih, ziangtin ka biak a si le, an thin a heng ding ti vek khal hi a cang thei tawk in ruat in tikcu caan hmangmi ka si. Curuangah tunah hin kan ram a rung ṭha ih, aw, tlawng saya ka rak ṭuanmi khal medical pension la thei ka si ko nain rak la lo ih ka umnak cu kan ram a rung ṭha vivo ding ih, kan upat lam talah Pathian damnak in pek si le, ram hruaitu dinhmun ah ram hruaitu ah hin tel ve thei dan um ko ding ti ruahsannak ka neih ruangah medical pension ka rak lak lonak khal a si. Cutivek cun ka dam sung ni tuisun ni tiang caan ka rak hmang ih, pawlkom a phunphun ah ka tel ih, tel in mipi hrang ṭhatnak ding ruat ih tikcu caan ka rak hman reronak a si. Cumi pawl kha hrekkhat pawl in lunghmuhzi tam a si, nainganzi a tel dah lo ti vekin timi kha cu a si lem lo in ka ruat. Party ah ka tel lo nain nainganzi cu nitin te ka nun hi midang bawm duhnak, mipi hrang, midang hrang ṭhansohnak, midang hrang ih ṭhathnemnak tuah ding hi ka tumtahmi a si ruangah nainganzi ah ka sente ihsin tuisun ni tiang ka ciah aw sawn a si tiin ka ruat aw a si. Mipi hriltlingmi si bang ta awla mipi hrangah ziangmi tuahsak na tum, na tumtahmi in sim thei pei maw? Mipi hriltlinmi ka si le mipi ṭulmi cozah hnen ih thlentu ding ka si ih, cumi ahcun mipi duhmi le cozah dan thawi kan tuah theimi Kawl ṭong vun sang seh, lukpaingkhuan kan neihmi vek zel in tlun lamah thlentu ding ka si. Cumi kan thlen tik khalah, keimahte ruahnak, keimahte lungpuak lawng si loin, manifesto cu tampi ka nei, cumi ka tuah ding timi tampi ka nei ih, tunah in sut lo ih kan rel hrih lo ding ih, cumi lawng si loin kan ram mipi in kan ṭul taktakmi mipi nan run relmi le ka hnen in run thlenmi kha ṭha tein zoh in committee tla nei in cumi thawn, ṭha tein thlitfim hnuah cozah hnenah pitling tengteng ding ih tuah hi ka tum a si. Mipi hrangah sim bet duh le rel bet duhmi na nei maw? Minung tampi in ziang ruangah so Pyithu Hluttaw lamlam ih a din in rak titu, in rak buaipitu tampi an um ih, ziang ruangah Pyithu Hluttaw ka zuam ti le Laimi dinhmun ih kan covo ih kan theihmi cu, CAM Chin Affair Minister lawng tla a si in kan ruat a bang ih, cumi lawnglawng kha Laimi covo in kan ruat lai ah a rak si lo. Kale peng ahcun Laimi a hrek, Kawl a hrek, miphun dang a hrek, Laimi a hrek umnak hmun a si ih, kan zoh asile Falam peng ih mipi hnakin, minung hnakin Kale peng ih minung cu kanmah Laimi ciocio ah a let ziangmawzat in kan tam a si. Cuih hmun ahcun Pyithu Hluttaw lawng si loin, Amyotha Hluttaw siseh, Daingdita Citrit siseh, Hnit siseh, a zaten CAM siseh, a zate hin kanmah in kan co thluh thei ih, hi Kale peng pumpi hruaitu ah, uktu ah kanmah Chinmi hi kan ding vivo thei a si ti hi ka hmuh dan a si. Curuangah kan zate ṭanrual ding hi, kan hmabak le kan ti ṭulmi, ṭul taktakmi a si ti hi, mipi hnenah ka sawm aw duh a si. Ka thusuhnak felfai zet ih in san ruangah ka lungawi. Kei tla ka lungawi. Zohtu nan zaten par khalah kan lungawi. Sun ṭha, zan ṭha uh.